يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المؤمنين. Аз васкет ду шуга, иман дилла нах, лакха волча АллахӀацара кхера аьнна. АллахӀах кхера, шо гучахь долча хана, шо къайлагӀа долча хана, цунах кхера хьакъ долча тайпара. Иштта кхера оаш уж нахагара хьаэцаш долаш долча хӀамах, цар рузкъах, царгара хьаэцаш долаш долча ахчах, царгара оаш дехача, декхар долаш, юхалург. ХӀана аьлча, из бехктокхам ба лакха волча АллахӀагара. Оаш уж дӀа ца лой, лакха волча АллахӀа шугара из хоаттаргдолаш. ХӀана аьлча, дуккха нахагахь даьржа долаш дола къа да из. Наха цунах теркам ца беш, нахагара из ахча хьаэцаш, юха дӀа а ца луш из. Дуккхача нахагара хьадоалаш да из хӀама, хӀана аьлча, ший дӀалургдоацаш хилча из ахча хьаэцар да уже харца. Из дӀалургдоацилга ший ховш а из цо хьаэцаш дале. Лакха волча АллахӀа беркат дергдац цунна цу хӀамах. ДӀадала дола долаш, дӀа ца луш хилча, из кхы а вогӀа да. ХӀана аьлча, бусалба наха юкъера барт а, тоам а бохабеш, нах эгӀабеш долаш дола хӀама да из. Саггара Ӏа декхар даьккхачул тӀехьагӀа Ӏа цунга из дӀа ца луш хилча, наха юкъера барт бох. Цудухьа лакха волча АллахӀах кхера веза цу мо долаш долча хӀамаех. Абу ХӀурайрата дувц, Даьла раьза хилва цунна. قال صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлар: من أخذ أموال الناس يريد أداءها. Наьха ахча хьаийца волаш вола саг, то есть шийна юхалург даьккхад цо ахча, аз юхалургда хьона аьнна декхар. Из цо хьаийца дале, из дӀадала уйла, нигат долаш цо из доаккхача хана. Ха оттаяь, укханна бутт бале, ши бутт бале, ахча хьаийца волаш вола саг ва из. أداها الله عنه, лакха волча АллахӀа дӀалургда из, йоах, цунна хьалхара. Ай, цун маӀан да, лакха волча АллахӀа гӀо дергда цунна яхар из дӀадала. АллахӀа паргӀато ергья цунна, аьттув ергья цунна из дӀадала йиш йолаш. ومن أخذها يريد إتلافها. Из ахча хьаийца волаш вола саг, наьха ахча хьаийца волаш вола саг, из доаде аьнна, то есть дӀалургдоацаш изначально. Иштта уйла, нигат долаш хьаийцад цо из ахча. أتلفه الله عز وجل, лакха волча АллахӀа беркат дергдац цунна, цо хьаийца долаш дола ахча. Цунна долаш дола хӀама вохавергва из, йоах, лакха волча АллахӀа. Хьажал, мел чӀоагӀа хӀама да. ТӀаккха саго тахан ший ахча хьаэцаш хилча кхера веза из эггара хьалха АллахӀа. ХӀа, аз хьаэцаш долаш дола ахча. Хьашт долаш мара эцаш ма дац из саггара из ахча хьа, деха вахача. Хьашт долаш дӀавахача, АллахӀа кхера-кхераш, хьа васхо АллахӀа сона аьттув баккхалахь дӀале. Цу хана чухь. Из дӀалургдолаш ва хьа аьттув баьлча. Иштта уйла, нигат долаш хьаэцар да из. Цудухьа дуккха нах тахан цу хӀаман терко еш бац. Хийла шин бусалба воша юкъе цатоам боал, эгӀазло чуйоал, дов доал царна из ахча бахьанца. Геттара чӀоагӀа дий хьона бусалба вежарий ба, чӀоагӀа Даьлах кхераш нах ба, шоайла тӀаотташ ба аьнна хьабоагӀаш болаш бола нах. ЦӀаьхха ахча юкъе даьнначул тӀехьагӀа, цу ахчах фитнат даьле, къовса бале, сона укхо ер хьаденна дац аьле, эгӀа-эгӀа Ӏоховш. Хьажал, дунен хӀама да из, дӀадаргдолаш дола хӀама да из. Значит, из хӀама шийх далийта мегаргдац бусалба саго. Из хӀама лорадеш хила веза бусалба саг. Из хьаькъале вале. ХӀана аьлча хьаькъал долаш болча наха цу мо чу хӀама чу а хацаш, бола а болаш, мога а могаш, шоашта декхар хьоашдаьд цар. Иштта дийцад, عن محمد بن جحش яхачох дийцад, قال, цо йоах: كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Тхо дар, йоах, Ӏохайша дагӀаш Пайхамара гарга, صلى الله عليه وسلم. فرفع رأسه إلى السماء, тӀаккха сигаленгахьа корта хьалаайбаьр, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ثم وضع راحته على جبهته. Цул тӀехьагӀа ший ши кулг хьатӀадиллар цо, йоах, керта тӀа хьажа юкъе. ثم قال: سبحان الله, аьлар цо, йоах. Иштта аьле, корта хьалоацу-кх вай саго цхьа хӀама хинначул тӀехьагӀа. Из де даьр Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. سبحان الله яхар цӀена ва хьо, лакха волча АллахӀ, хьайца тоам мел боацаш долча хӀамаех яхар да. Из аьлар цо, йоах: ماذا نزل من التشديد؟ Фуд доссадаьр чӀоагӀдеш долча хӀамах шарӀангахьа? ЧӀоагӀа хӀама да-кх хӀанз доссадаьр. Хаттар луш аьннад из. فسكتنا, оаха йистхиланзар тхо тӀаккха. Йист ца хулаш Ӏийра тхо, йоах, Пайхамара из аьлча. وفزعنا, цул тӀехьагӀа кхера а далар тхо, йоах. ХӀана аьлча ташдид яхар дингахьа цхьа чӀоагӀдеш, хӀама халадеш оалаш дола хӀама да Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ЧӀоагӀа хӀаман мара оалаш хиннадац Пайхамара из. فلما كان من الغد سألته. ШоллагӀча дийнахьа хаьттар аз, йоах, Пайхамарга. Ер хьадис хьадувцаш вола рави ва из хьадувцар. Хаьттар аз цунга, йоах: يا رسول الله, ва Даьла Элча, ما هذا التشديد الذي نزل؟ МалагӀа чӀоагӀо я из? МалагӀа чӀоагӀдаь хӀама да из дингахьа? Пайхамарга доссадаь долаш да, хьога доссадаь долаш да, лакха волча АллахӀа. Фуд из, аьнна, хаьттар аз. فقال: والذي نفسي بيده, сай дегӀ бе доаллача АллахӀа дув буъ аз. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из дув баар геттара чӀоагӀача хӀаман мара буаш хиннабац тайпара дув. Из чӀоагӀдолга хьахайташ оалаш хиннад из Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. لو أن رجلا قتل في سبيل الله ثم أحيي، ثم قتل ثم أحيي ثم قتل وعليه دين ما دخل الجنة حتى يقضى عنه دينه. Даьла наькъа тӀа саг кхелхачул тӀехьагӀа, шахӀид ва-кх ер, Даьла наькъа тӀа ший са, ший рузкъа дӀадала аьнна араваьнна волаш вола саг ва-кх ер, Даьла дин лакхдаккха, Даьла дош лакхдаккха. Из вийча, йоах, Даьла наькъа тӀа, гӀазот долаш кхелхар ма дий цунга. Цул тӀехьагӀа, йоах, лакха волча АллахӀа юха дийна вича, йоах, юха цӀаькхаза из вала волча, йоах, тӀаккха, йоах, лакха волча АллахӀа цӀаькхаза юха дийна ваь, тӀаккха, йоах, лакха волча АллахӀа из кхелхавича, йоах, цунна тӀехьа дӀадала дезаш декхар доаллаш хуле, лакха волча АллахӀа из декхар дӀаденна даллалца ялсмале вахийтаргвац. Хьажал, мел чӀоагӀа кхераме хӀама да. Хьажал, Даьла наькъа тӀа эггара чӀоагӀа, дий хьона, эггара лакхе йолаш степень я из. Лакха волча АллахӀа деш долча Ӏибадатах. Даьла наькъа тӀа гӀазот кхелхар саг. Из тӀехьа лакха волча АллахӀа ялсмале вахийтац, из декхар дӀаденна даллалца. Е цунна хьалхара дӀадаллалца, е цо ше даллалца. Иззал чӀоагӀа да, иззал кхераме да наха хьадаьккха долаш ахча дӀа ца луш Ӏер. Иштта имам Муслима дийцача риваятагахьа доагӀа: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين. Ше мел долча къиношта гешт ду шахӀид волча сага, Даьла наькъа тӀа кхелха волча сага. Декхар мел доацар. Декхара гешт дергдац, из дӀадала дезаш да. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀага Ӏа тоба даь дале цу хӀамах, хьох дисад наьха хьакъ дӀадала дезаш. Цунах кӀалхарвалац хьо, из дӀадала дезаш ва хьо. Из яхар да из. Иштта имам Муслима дийцача риваятагахьа доагӀа, Абу Къатадата дувц, Даьла раьза хилва цунна Абу Къатадата: أن رجلا, цхьан къонаха, جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال, Пайхамар волча вера из, из къонах, صلى الله عليه وسلم. Веча, فقال, цо аьлар: يا رسول الله, ва Даьла Элча, أرأيت إن قتلت في سبيل الله يكفر عني خطاياي؟ Нагахьа санна со Даьла наькъа тӀа со кхелхе, сай са аз дӀалой Даьла наькъа тӀа, са къиношта гешт дергдий аьнна, лакха волча АллахӀа хетташ ва из Пайхамарга. قال: نعم. Дергда, аьлар, йоах, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьа къиношта гешт дергда, лакха волча АллахӀа ялсмале вахийтаргва хьо. وأنت صابر, нагахьа санна хьо сабар деш хуле, то есть сабар деза цу хӀаманга, сабар деш, лакха волча АллахӀагара шийна йоал хилар дагадоахаш. محتسب, АллахӀагара йоал хилар дагадоахаш, ихлас долаш цӀена. مقبل, духьалкхийтта волаш моастагӀчох. غير مدبر, юха ца воалаш. То есть кхеравенна, тӀем тӀара вад ца водаш. Иштта хьо духьалкхийте. إلا الدين. Декхар мел доацар. Декхара лакха волча АллахӀа Ӏа дӀадаллалца кӀалхарвалийтаргвац хьо. ТӀаккха аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: فإن جبريل قال لي ذلك. Жабраил малейк дар сога из дӀадийна аьннар. АллахӀа Дала аьннад цунга из. Наьха хьакъ да из, эггара чӀоагӀа лораде дезар да из бусалба наха. Бусалба нах атта безаш дола хӀама да из нахагара ахчаш дахар. А тахан мишта хул саг, бусалба ва со яхаш вола саг, Даьлах кхераш вола саг, дӀа а ваха, валлахӀи, шийна из ца эшаш а хьай, цхьацца шийна тоам болча хӀамах, укх дунен хӀамах шийна цхьа паргӀато лохаш, валлахӀи, ца эшаш долча хӀамах нахагара ахчаш доахаш дӀа а ца телаш из. Цул вогӀа адаб е, цул вогӀа гӀулакх хургдац сага дегӀаца кхы цхьаькха. Иштта хила мегаргвац бусалба саг. Бусалба саг лоравала веза цу мо хӀамах. ХӀана аьлча, саго из доаккхаш хилча, цун хьал мишта хила деза аьлча, из даьккхинца ваг воацаш, чӀоагӀо хьашт долаш цу хьала тӀа. Кхы ваха моттиг йоацаш висав из, из ахча эшаш, тӀаккха мара даккхац цо из ахча. Дика да, из ахча доаккхаш хилча, Ӏаламнаха кхетадеш белхаш да. Хьалхара царех цхьа болх ба, из ахча доаккхаш волча саго дӀаязде дезаш хилар из. Лакха волча АллахӀа яхаш долаш да амар кхоачашдеш. Ахча хьадоаккхаш вий хьо, цу хана ахча дӀалургда аз, е ахча хьогара даьккха даьккхад аз, ерал ха юл аз аьнна, кулг яздаь, цу тӀа договор составить дар, в письменном виде, эрсий Ӏаьдала аьлча. Из лакха волча АллахӀа де яхаш долча хӀамаех хӀама да. Из мишта лургдий, малагӀча хана лургдий, малагӀа валютаца лургдий, даже из тӀа описать де деза договор. Нагахьа санна деш баларе тахан из тайпара хӀама нах, дукха вайна юкъе доаккхаш да, цу тоамаш дӀадаьнна хургдар, доацаш хургдар уж. Лакха волча АллахӀа йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах. Вай иштта вайга яхаш да из, иман диллача нахага яхаш да из. إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Оаш сагагара ахча доаккхаш хилча декхар юхалург язде, йоах, дӀа, йилла йолча ханага кхаччалца. То есть укх хана дӀалургда аз ер. Из да цаӀ хадеш. Хьалхара хӀама да из, хӀана аьлча Ӏа ахча доаккхаш хилча, дӀаязде дезаш ва хьо из ахча. Из кӀезига дале а, из дукха дале а. ХӀана аьлча, кӀезига да аьле, хӀанз вай саго фу ду? Е, сох тийшаций хьо? Аз дӀалургдац аьнна хеташ яхаш да Ӏа из, фу де язъю Ӏа из договор? Саг кӀезига ва из аьлча. Ай, субхьаналлахӀ, лакха волча АллахӀ ва цунга из де яхар. Кхоана фу хургда хац цунна хьайх. Из договор яздер да, цун юхе биса болча варасаташа е договор яр укхун, е ахча дӀадала дезаш ва хьона, цунна хьалхара дӀалургдолаш, ховргдолаш цунна. ЦӀагӀарча наха, нагахьа санна из кхалхе. Аьлча, тахан вий, кхоана вий мича хов сага ший. Хьа дӀаваха ахча даьккхад, хьа дезалашта, хьа цӀагӀара наха хац Ӏа из даьккхадий. Ӏа кхоана тезет дӀадаьлча, саг хьанахьара тӀавоагӀа, укх саго согара ахча даьккхад са, ахча хьадала аьле. Е вӀалла ца воагӀаш, е цхьавар. ТӀаккха ший из Даьла духьа дитадий, дитадац хӀама хой хӀарчо. ХӀана аьлча, согара ахча даьккха дӀавахав из, цхьавар хулдий хьона зутаргдоацаш. Даьла духьа зутаргдоацаш хул цхьавар. Нах разный ба, иманаш наьха тайп-тайпара да. Лакха да, лоха да. Цудухьа из кӀезига дар аьнна, саг, дий хьона, юха ма воалла, из яз ца деш, цхьа из кӀезига хийта. Тахан 100 туме, 200 туме, 300 туме доаккхаш хилча, кӀезига ахча да из. Из мича хана дӀадала йиш мегаргдар. Вокхо алац хӀама, хьа ший ахча хьаденнар бий хьона, цо алац хӀама. Кхы дукха ахча дар ер, эхь хет сона, ваха-ваха цунга из юха хьада ала. Ха чакхъяьннай, дукха бетта, шераш дӀаихад, из ахча хьоадеш дац. Из вицвалар бахьан малагӀа да, из цо дӀа ца яздаьр бахьан да эггара хьалха. Нагахьа санна цо из дӀаяздаь хиннадаларе, дагадоагӀаш хургвар из. Из дӀа ца далаш, дий хьона, ший дегӀа хьаж йоагӀаш, иззал халахеташ из. Цудухьа цхьаькха аятага йоах: «ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله». Шо мекъа дале ма хилалаш, йоах лакха волча АллахӀа. Из дӀаяздергахьа, из кӀезига дале а, из дукха дале а, йилла йолча ханага кхаччалца. Цудухьа саго ший доаккхаш хилча, кӀезига дале а, дукха дале а, дӀаязде деза из. ЦӀенагӀа да цун из, дикагӀа да цун из. Иштта да. ШоллагӀдар да, из ахча Ӏа доаккхача хана тешаш хилар. Ши теш. Тешаме болаш, эздий болаш бола нах бий, уж хила беза Ӏа дӀаоттабеш бар, уж тешаш оттабеш бола нах. Уж ши къонах хьавехаргва Ӏа, хьа а вехе, хьажал, укх сагагара ахча доаккха шо тешаш да аьле Ӏооттабе уж. Ӏоязде. Кхоана, дий хьона, из ахча дӀадала эттачул тӀехьагӀа тешал дергда хьона цар. Даьккха, даьккхадар укх саго, ерал ахча дар укхо даьккхар. Договор хьо ва составить даьр, со вац ер, вот кулг яздаьр. Сона дукха дала деза Ӏа аьлча, ши теш хургва хьавоагӀаш. Цар аргда, Ӏа укхо аьннар иштта дацар, договор еча хана, дий хьона, тхо ма дарий цига тешаш, тхона дага ма доагӀий из. Ерал ахча ма мича дар хьогара даьккхар, ер ма хьона дала дезаш вац, аргда. ЦӀена да из. Ахча дӀадалар цӀена да цунгахь. Тийша болх бац цунгахь. Нагахьа санна ши теш вац хьавоалаве, цаӀ мара. ТӀаккха цун когаметта оттаю шоана, йоах лакха волча АллахӀа, ши кхалсаг. Нийса волаш вола цхьа маӀа сага когаметта отташ ши кхалсаг, теш отташ хилча. Цхьа маӀа сага ши кхалсаг оттае делаш из договор еш хана. То есть иштта тешаш болаш яхар да из. Иззал чӀоагӀа лораде дезаш да декхара гӀулакх. Из дӀалуш хилча да, из хьадоаккхаш хилча да. Лакха волча АллахӀа йоах: «واستشهدوا شهيدين من رجالكم». Ши теш оттавелаш, йоах, шоайх болаш бола, тешаме болаш бола къонахий бий, ши къонах оттавелаш. «فإن لم يكونا رجلين», нагахьа санна шиъ веце, «فرجل وامرأتان». ТӀаккха цхьа къонахий, ши кхалсаг оттаелаш йола-кх хьона уж АллахӀа тешаш. ممن ترضون من الشهداء. Шо раьза болаш дола тешаш бий царех. Тешам болаш бола нах ба уж. أن تضل إحداهما. Царех цаӀ галвалале, галваларах фуд вицвалар саг. Из вицачун тӀа, فتذكر إحداهما الأخرى. ШоллагӀчун дагадохаргда шоана из, йоах тӀаккха царех. Иштта дацар из, иштта дар из, аьнна, хьааргда цо. Цудухьа иззал чӀоагӀа да декхар гӀулакх. КхоалагӀдар да цунах хьадоагӀаш Ӏаламнаха. Нагахьа санна саг из дӀадала йиш йоацаш виса вале. Ха хьакхаьчай, бутт ха йиллай, допустим, саго. Бутт ха йиллай, бутт ха хьакхаьчай, хьакхаьча дӀадала доацаш висав-кх из. Цо де дезаш дола хӀама малагӀа да аьлча, ший ахча хьадаьккха волаш вола саг, из волчох дӀа а ваха, из къинтӀера ваккха веза цо. КъинтӀера ваккха цо, из дӀаоал цо ший долаш дола хьал. Хало кхаьчай сога, е ахча дӀадала могаш вац со хьона. Кхы а кӀезига ха яр сона, къинтӀера вал сона. Ала дезаш ва из цунга. ХӀана аьлча, сага хьакъ дӀа а хьаийцар. ТӀаккха вож бусалба саг хилча, вож къинтӀера варгва хьона, цо ха а лургья хьона, иншааллахӀ. Иштта хьал да. Саго яьккхай бийса ма яккхалва, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, е ши бийса ма яккхалва, йоах. Декхар хьарча волаш, е цо васкет язца ца деш. ХӀана аьлча, васкет сенна яздеш да аьлча, ший кхалхачул тӀехьа, ший дӀаваьнначул тӀехьа юхе биса болаш болча нахашта цун хьалхара дӀалургдолаш из. Цун цӀагӀара нах бий цар. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: ما حق امرئ مسلم أن يبيت ليلتين وله شيء يوصي فيه. Хьакъ дац, йоах, бусалба сага ши бийса яккхар цо, цун васкет де дезаш хӀама долаш. То есть дӀадала дезаш декхар хилар да из сагагахь. إلا ووصيته مكتوبة عنده. Цун васкет цунгарга яздаь долаш мара. То есть из ши бийса тӀехьа яьлча шоаш вац из, йоах, цунах доаллаш дале из декхар. ТӀаккха тахан вай васкет, саг дӀаволларгволаш да дукха долча хьале. ДӀахо декхараш хьоадац цу тӀа, кхыдолаш дола хӀамаш хьоадац, хьоадай, декхар дӀалелахь аьнна мара, общий хӀама мара хьоадац цу тӀа. Конкретно укх сага декхар дӀадала дезаш ва со, иззал ахча даьккхад аз аьнна, дӀаязде цу тӀа из. Ховргдолаш. Даьккха ахча малагӀа да, хьанна дала деза, мича хана дала деза, маца дала дезаш дар. Иштта, цудухьа ер хӀамаш Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьехаш да вайна, вай цу мо чу хӀамаш чулегаргдоацаш, мо хӀамаш вай дергдоацаш. Цудухьа иман дилла нах къахьегаш хила беза, из ахча сихагӀа дӀале. Цу хӀамах хьокх ца бала. Нагахьа санна хӀаьта из цунга кхаьча дале, нахагара ахча цо даьккха дале, дӀа а ваха из къинтӀера ваьккхачул тӀехьагӀа цо шийна из декхар хьаденна волаш вола сага цо дергдолаш дола дика малагӀа да из хана тӀехьаваьнна вале, цу сага дуӀа дир. Даьлага из вехар хӀана чӀоагӀа доккха гӀулакх да цо хьона даьр. АллахӀагара вехал из саг. ХӀана аьлча хьайна хьадаь дикан духьа из мара дика юхаделахь, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна из хьай де доацаш виса вале, цунна дуӀа делахь, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Даьла, хӀанз-м дий хьона аз деш дуӀан кхоачашбаь ваьннав со аьнна, хьона хетталца. Иштта хила деза бусалба сага хьал. Кхера веза из лакха волча АллахӀа. Лакха волча АллахӀа вайх доаккхаш дола декхараш дӀадоахалда. Лакха волча АллахӀа уж декхараш даха дезаш ма хилда вай. Лакха волча АллахӀа дӀаьхий долда вай. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. Лакха волча АллахӀа кхера деза вай из декхар даккхара. Иштта саго, дий хьона, декхара юхалург ахча далар да, йоах, наьха хьашташ кхоачашдеш из эттар из саг. ХӀана аьлча цунах лакха волча АллахӀа маьл язбу цунна. Тахан хьо волча сага ахча да сона аьнна веча, цхьа хьашт доацаш вена мича венав из саг, бусалба саг ва из. Цунна Ӏа юхалург ахча денна дале, хьона лакха волча АллахӀа маьл язбу цу хӀамах. Ӏа цунна из гӀо дар бахьан долаш. ХӀана аьлча халча этта волаш вола сага гӀо даьд Ӏа. Иштта из ахча Ӏа дӀалуш долаш дола бахьан да, из хьа гаргара саг вар аьнна доацаш, е кхыдолаш дола бахьан а доацаш из, лакха волча АллахӀ юхь луш, АллахӀа маьл язбу укх сона аьнна хеташ, иштта Ӏа из дӀадалар. Иштта бусалба наха тӀера бала дӀаайбар да цох. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يظله الله في ظله. Лакха волча АллахӀа ший ӀиндагӀ оттадар дийза волаш вола саг кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа АллахӀа дар мара ӀиндагӀ хургдоацаш бусалба наха цу хана. Из дийза волаш вола саг вий, «فلينذر معسرا». Из ахча хьадала доацаш виса волаш вола саг вий, цунна сабар долда цо, йоах. Хьажал, ахча хьадала цунга деце, хьал аз кхы а хала ва хьона, сабар да хьона аз, аьнна. Хозача къамаьлаца, шога къамаьл ца деш цунна, чу хӀу ца веш. Яц, хьо мо бусалба саг ва из. Халча этта веце, даьккха хургдар цо из хьогара. «أو ليضع عنه». Е цунна из валлахӀи хьадала деза хьона аьнна дитар. Ахча дитар мисал мел болаш хӀама кхы цхьаккха дац. Яц, доккха сагӀа да саго деш долаш дар. Цхьаькха риваятагахь да: «من يسر على معسر». Из хало кхаьча волаш вола саг хьадала, ахча доацаш виса волаш вола саг, дац сога, хьалургдолаш волаш вола саг ва из цига вувцаш вар, Даьлах кхераш вола саг. Из доацаш висача цунна аьттув яь волаш вола сага йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «يسر الله عليه في الدنيا والآخرة». Лакха волча АллахӀа укх дунен чухьи, кхоана ахарата ден чухьи атта дергда цунна, йоах. Укх дунен чухь паргӀато ергья цунна, цун рузкъангахьа беркат дерца, цун вахаргахьа беркат дерца. Иштта кхоана къематдийнахьа паргӀато ергья цунна лакха волча АллахӀа нахага халонаш кхаьчача хана цунна паргӀато ергья лакха волча АллахӀа ӀиндагӀ оттадарца. Иштта Сулайман ибн Бурайдата яхачох дийцад, عن أبيه, цун даьх. قال, цо йоах: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول». Сона хезар Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, оалаш: «من أنذر معسرا فله بكل يوم مثله صدقة». Из ахча хьадала доацаш виса волаш вола сага цо сабар дой, цо сабар дарах лакха волча АллахӀа маьл язбу цунна, йоах, цу дийнахьа. ثم سمعته يقول, тӀаккха хезар сона, йоах: «من أنذر معسرا فله بكل يوم مثليه صدقة». ТӀаккха хезар сона, йоах, Пайхамар оалаш, صلى الله عليه وسلم: ши маьл язбу лакха волча АллахӀа цунна, цо из ахча цунна ӀотӀехьадаьккхача, хьалургда хьайга долча хана, е ха ялоча. قلت, аз аьлар, йоах: «سمعتك يا رسول الله», хезар сона хьо, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, تقول, оалаш. Фу дар аьннар: «من أنذر معسرا فله بكل يوم مثله صدقة». ХӀара Даьла денна цо тӀехьа мел тоттача хана Дала сагӀа язду цунна, аьнна, цо денна долаш миссел. Аьлар Ӏа. ثم سمعتك تقول, тӀаккха аьлар Ӏа: «من أنذر معسرا فله بكل يوم مثليه صدقة». ТӀаккха из сабар даь волаш вола саг, из тӀехьатетта волаш вола саг, декхар хьалургда аьнна, цунна ха енна волаш вола саг, шозза цунна маьл язбеш, хӀара Даьла ден тӀера сагӀа долаш санна, иштта аьлар Ӏа. قال له, тӀаккха аьлар, йоах, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цунга: «بكل يوم صدقة قبل أن يحل الدين». Цо ахча денна дале, бутт ха йилла. Хьал бутт ха я хьона, ахча хьалургда цу хана, аьнна. Цо ахча дӀакховдадаь дале, из бутт чакхбаллалца хӀара Даьла ден лакха волча АллахӀа цу дийнахьа сагӀа долаш санна дӀаязду цунна, йоах. Дика да, хьалаш хьанца фу оал Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم: «فإذا حل الدين», тӀаккха уже ха хьакхаьчай, бутт чакхбаьннаб уже. Хьадала ахча вокхунга дац. ТӀаккха фуд: «فأنذره», цо из тӀехьатотте, «فله بكل يوم مثليه صدقة». Цо из тӀехьатеттар бахьан долаш, хӀара Даьла ден шозза дукха маьл дӀаязбу цунна, йоах. Уже бутт ха хьакхаьчача тӀаккха кхы а ха ялар да ер. Лакха волча АллахӀа ший камаьршалонца луш йола йоал я из вайна, маьл ба из. Цудухьа цу хӀамах атта саг лоравенна валац, хӀана аьлча цхьацца бараш халонаш кхаьча хул укх дунен чу. Балаш долаш ба, цхьацца хӀамаш эшаш хул. Из хӀама кхаьчача, дуӀа да вайна хьийха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ӏали бин Аби ТӀалибах дувцаш да, Даьла раьза хилва цунна, أن مكاتبا جاءه فقال. Мукатаб яхар договор йолаш вола саг ва из. Ший аьла вий, цунгара дегӀ эца аьнна ший, мукъа вусаргволаш ший. ТӀаккха дӀадала ахча хиннадац цунга, кӀезига дар мара. ДӀахо дар Ӏали бин Аби ТӀалиб волча даккха аьнна вена хиннав-кх из саг, ший дегӀ цунгара эцаргдолаш. فقال: «إني قد عجزت عن مكاتبتي فأعني». Низ ца кхоачаш висав со, йоах Ӏали бин Аби ТӀалибага, цу лай волча саго. Сай дегӀ эца, сай аьлагара. ГӀо де сона. Ай, цун маӀан фуд аьлча, гӀо де сона, нагахьа санна ахчанца хьай из дале де, е тешал де сона, е заступиться де сона. Хьай вӀаштӀехьа дале, гӀо де сона, кӀалхарваргвар со, мукъавала воал со. Аьлча, فقال, хьажал, Ӏали бин Аби ТӀалибага хиннадац цунна дӀадала хӀама цу заман чухь. Ший из доацаш вуст фу аьннад: «ألا أعلمك كلمات», Ӏомаде аз хьона дешаш, аьннад. «علمنيهن رسول الله صلى الله عليه وسلم». Сона Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьийха дешаш да хьона уж. قال: «قل», Ӏа дӀаала, аьлар йоах тӀаккха. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. Хьа веза хинна вола Даьла, кхоачам белахь сона Ӏа хьалуш дола хьанал хӀаманца, хьарам хӀамах со хьокхаве везаргвоацаш. Хьай камаьршалонца вӀаьхий велахь со, кхычунгара со из деха дезаш хургвоацаш. Иштта уж дешаш. Цудухьа уж дешаш ховш, Ӏомадеш, леладеш хила веза бусалба саг. Цул тӀехьагӀа лакха волча АллахӀа амар ду вайга, ший сийдолча волча Даьла Элча, Даьлера салот-салам хилда цунна, тӀехьа салот дехка. Лакха волча АллахӀа йоах: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واخذل من خذل الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أقول لكم قولي هذا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.